corrido hard scrambles, he corrido algunos campeonatos provinciales de otras provincias y nada, las motos siempre han estado en mi vida. Qué lindo. Cuéntame, ¿qué obstáculos has tenido durante tu trayectoria? Bueno, yo creo que, ahora la mente, la gente tiene como otro pensamiento. Realmente, en mi época, cuando yo era pequeña, te hablo de los 12, 13, 14 años, siempre era más el tema de las motos es un deporte de hombres, los papás se morían de ira si yo les ganaba a los hijos y no habían muchas mujeres como ahora.